Oke, sanak, kita pindah ka tampek biaso. Nah mantap baru ketemuan, sanak. Itulah dapek spot nan rancak. Dan ado nampak penampakan di sana. Dan bersamo Bapak Bediler. Jadi, bagi dunsanak yang alun mengikuti Pik Gunting Putih Channel, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya. Keluaran, sanak. Bacia kayak ini, Mbak. Ayo, duduak, duduak tadi urang, yo. Itu Pak duduak deh. Iyo, duduak dulu. Hop. Poin lagi satu, sanak. Babinyo lumayan besar. Kajaran bajadi-jadi, patamuan. Ayo, yo, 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 yo. Ayo, yo, yo. Ayo, yo, yo. Ayo, yo, yo. Aduh, katai binatang. Ko lu, basiah lu ko. Tangkok dong, tangkok! Wah, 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 wah. Wah. Ciek lai sanak, ciek lai sanak. Ado ciek lai. Hop. Ciek dapek. Poin satu di. Hei. Hei. Yang sagadang tu banyak di bawah. Banyak lagi yang sagadang tu di bawah tu. Kalau tu model. Hah? Di ma? Kok urang mudiak ah? Lai. Basiah nampak tadi.